Karbi Anglong alongri. Lake non Tarapung kacheleng atovar iklo. Lapen labangso atovar lake ilitum motor pen jongsi vang, mate bike pen. Non ta chethan nangkoklo. So-arlo atum keso, sove sovai ahut ason son e, koson lake. Lapusi chechak nangrep pipilo ma. Lalo, Tarapung ahavar kevang pen kesung nei isi kethekpon thulong lake dak keso kachelang ahem kave. Dak vang pen nelitum penang an amonit atum pen chingki chethan ponlo, lapen nelitum chini pon longlo. Ladak rong 12 arong arat do, lapen rong 12 arong arat atum keso kachelangji aphan ladak Tebokhet sub center ave. Mate ladak se kachelangji ahem avarsai lapuson ave. Lapen la-anchot ta kali, dawai imu kachonamji aphan ta dak avarsai ave. Lapen isi ningduk alam abang ke lalo, dak arong arat atum abang keduk si ke-ong, aphai ke-ong ajok, la dawai imu kachonam ponji aphan lapen hospital an dak pen ha Dolamara hala pen halapu kaprek kaprek akahelo an keponji aphan alanglitum tangka kadure ajok, keso le cholong pusitame lapu hem alongsi pabebe voipo, pachechak nangvaret lapuson penang an akesung dolo. Lapen isi angkrak pen birta kelong ateng pulotangte dak ahavar atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen dak sub center kekim ponji aphan kachingki kachethan pado ponlo pusi arju ponlong. Lapen laso asai ko-an akeprap pensi kechengji ma labang chinine dolo, tebonsitame dak ahavar aphan kethenei akesung kopilo pu jongsi charju pulotangte lake dak la jasemet abang se kachelang ahem lo, ladak la se kachelang ahem akenangsot. Lapen hini abang ke lake tovar, pamohet pen ta nelitum than ponlo, tovar abang ke akenangsot lapen school. Lasi non abang ke se kachelang alam si neli non labangso a-report pen nanglitum aphan asap klar muchot pen nangthan kangtung ke lalo. Ladak Dolamara pen, dak Dolamara an dawai imu kechonam damji aphan pusitame ladak jongsi bike pen le dam pusitame ghonta 2 anbak an nangkok tovar keheno ajok. Lasi tovar ta keme akenangsot lo lapen soni abang ke sub center prapjin pen jongsi ladak kim ponpe pulotangte dak kaboche a-Karbi atum ave ave pen pusitame alanglitum lasonsi keso le cholonglo pulotangte hem along lapu totphrong pen chelangphrong, emahang chelangphrong pen akaprek abidi ajat ta avelo. Jongsi keso tanthupik lapen hospital le cheponji pusitame ajakong alam lo, lapen ajakong kave ajoine si ke-ongdung akeduk det arat atum abang ke lapusi chechak varet titilo. Isi lo, hini abang ke peja e pen charge ong pon nangkokpo. Peja e pen jongsi dam pulotangte lake ghonta 4 5 anta nangkok tahai mene ladak pen neli exact a-time abang nanglitum aphan nangthan-ik thekthedetpo, tebonsitame pini neli dak nangkahumri kevang pen kachini long ateng pulotangte penang an ajak kahelo do athema dak nelitum nanghumri vangbom apen ladak Basa Taro arong. Non nelitum nangkahumri vang pen dak edon ahem keso alangli dak tivai nelitum kethek ponlong dolo, isi ningduk meme, alanglitum keduk det ajok dawai imu kechonamji aphan tangka kadure anparta Tebokhet jongsi dawai kechonam avarsai do, sub center do asonte chepaklang ponlongji apotlo. Sitame dak se kachelang ahem avedet ajok alanglitum keso abang ke dawai imu phinthot longle pin pensi lapu pativailo. Komantu si kemeji ma, lapen dawai imu phinthot thepin pen kosonsi kemeji ma. Laso kesung akachetong lake ave ave ladak Tarapung kedo arat atum, Borpung kedo arat atum si chini pamelo dak akesung dak alanglitum ko-ansi kachingtang nang ma, kai akachesong along. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen sub center sitame dak kekim kerang akenangsot lo, lapen hini abang ke komane jongsi dak B.Pharm kacharli atum lapen doctor kacharli atum jongsi ladak isi alanglitum business purpose punon, dak ahavar atum aphan kachinghon pamen pen punon, dak jongsi pharmacist clinic jongsi nang-ingpu pulotangte ladak arong arat atum, dak rong 12 arong arat atum ke pharmacy ta ave, sub center ta ave pusi ladak dawai imu kechonamji aphan isi avarsai longponpo. Lapen hini alam abang ke jongsi langdamthu pulotangte isi alangli business sitame runpo, alangli beha ta ali longpo lapen dak Karbi arat atum sitame avarsai longponpo. Lasi lapuson abang ke dak lapen isi abang ilitum dak pinpur ponthume dak medical camp abang nangkebibi abang akenangsot, neli jasemet abang ke dak neli department Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachiningri kangtung lalo. Dak achiklo jon vangle un-e pusitame chiklo jonni pen ephoi arnisi nini apharman ladak vang pen medical camp nangkebi pen dak arong ahavar akeso akesung kopipi ma sodet un-edet, lapen alanglitum kopipi akeso ma lapu vangbom pen jongsi treatment aphan jongsi avarsai pipon pulo tangte asapso keso ke-un-e ahin sitame alanglitum avarsai longponji pusi neli ningthe lapen ladak ahem lo, lake asopo lo, alangli sodet, alangli pai so-ikdetlo, lasi alangli pensi koson pensi keso ma dovai mu lapen keso kachelangji aphan koson pensi alanglitum keklem kedam ma neli chingki chethanponji aphan bor-iponpo. Alangli henlo dak ahem, alangli pai si keso, nangli hem asarpi abang kosonsi keso kacholongloklo, ne asapso thanji mathi hek tang. Ahok lo. Neli pai keso abangke atumi adap pen apor isi mangmeme. Alam abangke lapu henlo. Chenong kekok dam pulo anke, laso chenong kekok dam ahut isi tomon langno lo he. Soitan atum parideng ponlo anke, penang an chenong chenong abangsi kekat aja lo he. Ke chenong aphan arplung dunbomlo. Masi anke so sarpi abang ta la neli pai abang ta pudunbom. Ma chenong khangdunpet. Longke chenong abang pu aling vanlo, maring ke ilong adim kokchek lo chenong aphan ansa. Chenong aphan thenglo anke aphi abang upai vedetlo. Amethang abangsi memen pu liphit aja lo. Ante non keso aphan pine dovai mu bak pacholonglo ma? Atumi pen pini anta thang dovai ta pacholongle la. Te non nanglitum sodet pulo tangte kosonlo, se kachelangji aphan konat anlo kedam nangpo, kosonlo keponpo? Nanglitum jasemet abangke tangka maha alam ta do, jong kosonlo la se kachelangji pulote, nalo kedam nangpo? Labangke nelitum jongsi la non ason keso kachepon nangji pulo tangte, nelitum ke mane akaprek avarsai ke avelo. Jongsi ponvek nangpo pulo tangte nelitum ke kacharchong PJE pensi chepon nangkokpo. Kodak anlo pon nangpo lake? Lake dak pen Dolamara an ke charchong pon seta chepon nangkokpo. Ghonta ko-an bak nangji la jongsi kacharchong pen pon pulo tangte keng pen damlote? Dak pen Tarapung pen jongsi adap ason pen barlo pulo tangte ghonta 5 ghonta 6 bak nangpo. Ladak arong anuttin atum sitame non ason tangka maha avedet atum akeng pensi pon nangkokpo, charchong pon nangkokpo. Lapen hini abangke tangka maha le do pusitame adunghet ke kachonam avarsai ave. La non ason keso mane tihamlo, an putane bike pen pon nodakpo. Lason lo tangte ko kaprek kepon avarsai kopilo kedo ke la? Atangka maha do muchot atum ba lapu avarsai do te cheponji pulote, kopi penlo keponpo? Kaprek avarsai dolang ma? Lake kaprek avarsai ke avelo. Kacharchong pon an. Kacharchong pon avelo lake. PJE banai nangpo, tha pon pon nangke charchong pon nangpo. La-an avelo. Ahok lo, ilitum alangli nangkethan ateng pulo tangte isi dak tomon langno kero pen ajoksi keso kacholong pusi pulo. Lasi isi non akai abangke lahai kekroi ke ave, ahok lo tema. Sitame rong ajo abangke lahai non ta kekroi dolang. Lasi laso akeso kopi ajok pensi keso kacholong ma labangke se kelang pensi chinipo, tomon langno kero pen ma mate kaprek akeso tong doma. Sitame la kapangthekji aphan, labangso akeso kapemeji aphan alanglitum along non abangke chechak phrong, amahang chelang phrong, inghong ding lapu dak adung la bebe vai along ingnidun phrong pen akaprek abidi ajat ta avedetlo. Lasi dak Tebokhet jongsi sub center pen ne kaprek lasonsi kachelang avarsai dopo asonte, labangke isi alanglitum bor-i bor-a Tebokhet pen pusitame dovai mu ram rong pen sitame kachonam damji aphan chithik ponpo sitame nonhet alangli pen tang chethanlo. Ghonta 5 6 ekeng pen kacharchongsi pon nangji Dolamara an ta. Dolamara along pen le keso kechelang kemedetji. Haladaksi kechelang avarsai angton kedo-et lapu kali. Haladak pen kaprek an keponthuji aphan kapreklo. Tame inut keso ketantrak abangphu aphan jongsi dak ghonta 5, ghonta 6 an ekeng pen pon pulo tangte, non ta kachethan para alam ke le tovar ebeng ta kopi pone. Lapen sovei sovai jasemet so-arlo atum akeso ahut ason son ke lake kamatha sungpik lapen tovar ebeng along arong kachevoi nang lapuson abirta ta ilitum penang an arjulonglo. Lasi non apor, non digital akai ahut anta dak Tarapung arat atum abangke lapuson akesung alongsi chengtang nangbomlang. Kai kachesong alanglitum kerengdunji aphansi la-an kachesong nanglang, kapaphrangdun aphan kali, kereng chotji aphan anta la-an kachesongdun nanglang. Lasi komantusi kapaphrangdunpo Tarapung arat atum. Lasi dak arat atum pen nelitum kachini ateng pulo tangte, council pen ta alanglitum dak sub center kekimponji aphan chingkiponbomlo pusi pu, lasi sub center abangke prapjin pen kimvek nangpo. Jongsi kimke pulo tangte dak ahavar, dak arong arat aphan isi kachenek, dak arong ahavar arat aphan isi akesung akangting alongsi bikokver asonpo. Lasi dak pei phurun atum do, nelitum pen asapso alanglitum aphan koson akesung si kachetong ma, laso alam neli arjuponji aphan ninghang. Ni, la nanglitum dak ke non sodetlo, dak ni sodetlo, lasi non ason keso pulo tangte kosonlo si kachelangpo nanglitum ke? Nelitum ke la non dak inglong ke doctor avelo, biji dawai avelo. Nelitum ke apor la Arnam aphan kardom ko-an ma langdetlo pen la sodet abangphu aphan sitame sir baideo atum aphan arjupo, lason gobiraj adawai pini neli hinoi pinoi pulote sir baideo atum nangpachinipo, anke nelitum ke la sir baideo atum nangthan pen adawai si nelitum ke hipo, malispo, lapu-an detlo. La rong keseng adawai. Rong keseng adawai la sir baideo pu abangke nanglitum la pine along aphan si kipudam ma? Kelang. Church along. Church along nanglitum aphan, mane dak ke biji dawai pu ke nelitum along ke avedetlo mati. Lapusi sele chelang nang ta nelitum ke ladak ke thangta ave apotsi la okor. La nelitum dhorom rong isi, keseng, Na la dhorom isi la sir baideo atum aphan arjupo. Ke sir baideo atum jongsi lason son akeso pulote lason adawai le pinoi pulote la sir baideo atum nangpachinipo, ke lapuson si nelitum kepi thekchot an. Te la jasemet non ta chethan nangkoklo. So-arlo atum akeso, sove sovai ahut ason son e, kosonlo lake. Lapusi chechak nangret titilo ma? Lason ahut abangke lapulo. Pen la so-arlo, sopevai pevai so-arlo atum akeso abangke inut banghini aphan bang Arnam ahirjume kepi kedokok pen ajok inut banghini ate atum kedo. Lahai nanglangdun titi di. Lahai nanglangdun. Sitame dawai pine ni, mena pine si jarin nangji tho. Dak hem un-edetlo tho, kepon nangji pulo tangte lake. Dolamara lo. Dolamara dak pen lake pamo nangthan ason thaksi charchongpon nanglipo di. Charchongpon nangpo. Arusomar akeso pu seta. Nelitum ke te la ponbom ahut aphrang phrang lapu, kacharchong pen ponbom ahut la sove sovai ahut pine kesung kachetong lason ta dodolo ma? Dandon damtang anke ahut anut pen ke dolo, ahut pen ke mesen. Lapuson tovar abeng along ta pine lason katikuk dokok ke tita dodo ma? Do, do. Dolo. Kedamtang an. Ante non ke pirthe kaikirla aporlo non abangke. Ilitum dak ke ambulance ta erong ehem anta nangli nangji aporlo lasi. Tang nanglitum ahavar along si kachelangji aphan ajat ta avarsai ave. Dawai imu kechonamji aphan ta avarsai ave lasi. Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum aphan kopisi choningri ingtung ni nanglitum? Nelitum choningri ingtung alam pute. Non amat le ladak si kachelang hem prapjin pen do asonte mesenji pusi nelitum ke kamathalo. Mane nelitum ke Tarapung arat ke hini ta keduk thekthe. Ladak tovar kave pen danglok, si kachelang hem kave pen danglok. Karbi monit atum ko-an ani keduk ringti kesung ringti nelitum. Ave, ave, nanglitum kethekdun longlo, non nanglitum kesarpi thulo. Aphrang phrang ave atum ta lasonsi, non asonthotsi keduk kesung kachingtang nanglo di. Lalo, lasi jasemet abangke non ke kaikirla apor mate digital akai apor ahut anta si kachelangji aphan Tarapung arat atum aphu cheparpulok nangkok kopi apotlo pulo tangte lake dak ahavar along akenangsot ason nangkelele ajoklo. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along sitame arpu kedo atum dolo, department dolo, si kachelangji aphan lahai hui komantu aporsi dak Tarapung ahavar, Borpung ahavar arat aphan lahai avarsai nangkepalepo. Lapen ilitum langdam nang, ladak ilitum medical camp, ilitum social organization atum sitame lahai dak Borpung Tarapung arat aphan lahai ke akerap pi-un. Lapen jasemet abangke medical a-line along kacharlibom atum, lapen jasemet abangke pharmacist kacharli atum pusitame dak achiklo jonvang pule kali sitame komane abangphu atum chiklo jonni pen ephoi, komane atum chiklo jonthom pen ephoi jongsi lapu medical camp haihui le jongsi dak vang pen nangbiponbom pusitame isi akejoi longji pusi nelitum kamatha padoponlo. Lapen jasemet kepajutsi abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli dak ahavar aphan sub center abangke prapjin pen nangkim piponpo lapen dak rong arat aphan kachinghon pen se kelang aphan mesen avarsai piponpo pusi ningtheponlo. Lapen isi ning kachibithu nangji abangke sub center nangkim ham chot lapen adovai imu ta longledet, ba mesen mesen adovai longledet pulotangte nangkim ham chotpo, ali avedetpo. Achainong do jongsi hai chobai inu pulotangte laso achainong ke lake kokdong anchotpo. Lasi dak sub center jongsi nangkimlo pulotangte dak doctor mesen, se kelang ahem mesen, mesen mesen adovai sitame kelong avarsai prapjin pen pipon pulotangte dak Borpung lapen Tarapung arat atum akesung thetan pen jokpo pusi ningtheponlo. Kurvangthu.